بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагьны бизге берген ниъматларындан бир уллу ниъматыдыр Рамазан ай. Бизге гьали бек ювукъ болуп турагъан. Бу айман эки хабар бар гелеген бизге. Биринчи хабар, бираз пашман хабар бизге. Неге десенг, яшавубуздан бир йылыбыз гетди. Яшавубуздан бир йылыбыз гетди, дагъы къайтмажакъ йылыбыз гетди. Этген амалларыбызны нечик яшагъан бусакъ, бизге дагъы гёрюнмейген кюйде, Аллагьны алдына гьисапгъа эретурмай туруп, дагъы о гюнлени гёрмежекбиз. Экинчи хабар, бу айда бираз бизге сююнч хабар, Аллагь бизин бу айгъа ери сакълагъаны, бизин бу айгъа ери етишдиргени. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Неден кёп адам бу айгъа ери яшамады, бу дюньяны къоюп гетди. Амма Аллагь биле, яшаса эди, нече де сюер эди яшап бу айда Аллагьгъа ибадат этмеге ва Аллагьгъа ораза тутмагъа нече де сюер эди. Амма яшай туруп биз ону къадирин билмейбиз ва биз огъар бек агьамият бермейбиз. Рамазан ай адамланы ойларына бир гьар тюрлю геле, гьар тюрлю. Уьч тайпа адам бар мунда. Биринчи тайпа адамгъа бу Рамазан ай буланы оюнда, булар ойлаша Рамазан айны гьакъында, эсинде къалгъан заты буланы, яда эсине гелеген заты, булар, яни, юхусуз гечелер, яда кафелер къурдашларыман юрюйген, телевизорну алдында заман гетирмек, или телевизорну алдында заман оьлтюремен деп олтурагъанлар бола. Экинчи тайпа адам бар, булар бираз гиччи яшлар йимик. Булар Рамазан айны ойлаша, буланы оюнда Рамазан ай бир тюрлю-тюрлю ашлар, бир савгъатлар адамлар берген, подаркалар, гьар бир ахшамлар жыйылып олтурагъанлары. Буланы оюнда бу къалгъан. Бар уьчюнчю тайпасы да, бек гьасирет бу айгъа, бек беклей бу айны, бек къаравуллай бу айны, Аллагьгъа бек тилей, Аллагь оьзлени бу айгъа етишдирсин деп. Неге? Бу айда булар биле бу айны сыйлылыгъын. Булар эшитген Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ай, ким Рамазан айда ораза тутса деген, иманы булан, умуту булан ораза тутса деген, муну гечилер алдагъы гюнагьлары деген. О саялы иман салгъанлар Аллагьгъа бек къаравуллай бу айны. Дагъы да Аллагьгъа иман салгъанланы сююндюреген зат, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Женнетде бар къапулар», — деген. Женнетни къапулары, ону аты деген Ар-Райян. О къапулардан женнетге гирер деген ораза тутагъанлар. Ай, о къапулардан башгъасы гирмей, ораза тутгъанлардан къайрысы гирсе тюгюлсе. О къапулардан ораза тутгъанланы къапулары, ондан гирегенлер де ораза тутагъанлар гирежек. Дагъы да сююнч, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وأبواب جهنم وسلسلت الشياطين». Ай, Рамазан ай гелгенде деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, женнетни къапулары ачылар деген. Бир башгъа риваятында геле, кёкню къапулары ачылар деген. Ва бегилер деген жагьаннемни къапулары. Ва шайтанлар да байланадыр деген шинжирлеге. О саялы бу бек сыйлы ай. Муна сыйлысы муну дагъы да уллу, ичинде Рамазан айны ниъмат бар уллу адамлагъа, Лайлатул Къадр. Лайлатул Къадр уллу бир ниъмат адамгъа. Адам тюз къоллама герек бу айны. Тюз кюйде Аллагьман бу айны тюз къаршылама герек, таза ниятыман. Аллагь Къуранда айта Лайлатул Къадрны гьакъында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليلة القدر خير من ألف شهر», — дей. Лайлатул Къадр гече артыкъдыр, саваплыдыр дей 1000 айдан. Ай, 1000 ай 83 йыл. Уллу заман, уллу оьмюр, бир инсанны, бир адамны уллу яшайгъан оьмюр бою. О саялы бу айгъа бек агьамият берме герек, бек арив онгарылма герек бу айгъа. Биринчилей онгарма герек адам юрегин Аллагьгъа бакъгъан якъдан. Аллагь бу айгъа гирегенде Аллагьман онгарылма герек, Аллагьман тюз болмагъа, Аллагьгъа гёре тюз болмагъа. Тюз кюйде ибадат этмеге, къаст этмеге, кёп ибадат этмеге. Бизин салафларыбыздан геле, имам Шафии, рагьимагьуллагь, бу ай гелгенде, Рамазан айгъа гиргенде, кёп сюннет ибадатларын къоя эди дей, Къурангъа бек агьамият бере эди дей. Кёп Къуран охуй эди дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сени ман эришемсе де, сен айт, — деген, — сени ман давлашамса да, гелип бириси, сен Рамазан айда ораза тутгъанмысан, айт, мен оразаман деп айт, — деген. — Мен оразаман деп айт, эришме. Сёйлеме адамлагъа яман. Яхшы бол адамларман, ата-анангман, хоншуларынгман». Неге тюгюл, бизин салафларыбыз гёрсетип гетген нечик ибадат этме герек, нечик бу айгъа агьамият берме герек. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан геле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны садагъасы кёп керен арта эди бу айда. Артыкъ кёп садагъа эте эди бу ай. Рамазан ай оьзю Аллагьгъа къайтма тарыкъ ай. Аллагьман арасын тюзлеме тарыкъ ай инсангъа. Рамазан айда, Рамазан ай гьакъында кёп сёйлеп бола адам. Кёп гьадислер бар, кёп гелген гьадислер бар. Ай, олтуруп сагьатларман айтып да боласан сыйлысын, затын, амма бираз къысгъартып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Адам бош сёзюн, ялгъан сёзюн къоймаса, Аллагьны гьажаты ёкъдур огъар ону къурсагъын ач сакълагъанынман дей. Ай, мунда англашыла, тарыкъсыз артыкъ сёзню къойма герек. Ялгъан сёзню къойма герек. Неге тюгюл, сен ораза тутгъанмысан, сени тилинг де ораза тутсун, сени гёзлеринг де ораза тутсун, сени къулакъларынг да ораза тутсун, сени аякъларынг, санларынг, сени толу кюйде оьзюнг ораза тутма герексен. Янгыз аш болгъанман болмай, ашны къоюп къойгъанман. Бар санларынг тутма герек ораза. Гьар гьарамдан сакъланып. Умар радияллагьу ангьудан геле, оьзю Умар радияллагьу ангьу гечелер намаз къыла болгъан. Гече кёп намаз къыла болгъан, гечени ортасы гелгенде Умар радияллагьу ангьу агьлюсюн тургъуза болгъан. Намаз, намаз деп тургъуза болгъан агьлюсюн намаз къылмагъа, гече намазын. Ону тургъуза туруп охуй болгъан Аллагьны аятын, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагь Къуранда айта туруп, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ай, сен агьлюнгню тургъуз намазгъа дей, оьзюнг де огъар сабурлу бол дей намазгъа. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Ай, биз сенден рызкъ сюймейбиз дей, биз сагъа рызкъ береген дей. Ва ахыры да яхшыдыр дей, яхшы битер ахыры да дей Аллагьдан къоркъгъанланы. О саялы шунуман сёзюм битдирейим. Ибадатгъа бек агьамият берип, ибадат этмеге тарыкъ ай. Къоюп ишлени, бютюн дюнья малланы, бек Рамазан айгъа агьамият берме тарыкъ ай. Аллагь бизин, бир-эки гюнюбюз къалгъан, Аллагь бизин етишдирсин о гюнлеге, Рамазан айгъа. اللهم بلغنا رمضان. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.